吼，麼个都有，盡好買。 哦，很好買耶。 哦，媽媽，媽媽，呀呀呀， 這是什麼？ 客家个點心，軟个粢粑，你有看過這個嗎？ 沒有。 粢粑。哦。 Looks beautiful，好漂亮啊！ 哦。 來，哎，謝謝。 你看，你才有的哦。 真香哦。 真香哦。 好好吃啊。 恁仔細哦。 好。 關西仙草也是超級有名。恁仔細哦。 恁仔細啊。太多吃的，真是。我們要做什麼樣子的客家menu？ 這菜單啊吼，下背摎佢寫較豐富兜仔。故所咧，客家炒肉，我們就要有 客家炒肉。 豆腐乾。 豆乾了。 嘿。 Okay, so we need to buy pork. Yes. And we need to buy 魷魚仔。 魷魚仔啊，squid. We need to buy squid. That's right. 哎， 你有賣乾的魷魚？哎喲， 魷魚仔仰般賣？150一尾啊。哦，150啊。一尾就好。 一個。 豬肉。 啊，豬肉。 Yeah。 Okay, pork. We can buy pork. 豬肉愛買。豬肉，豬肉。 哇哦！ 頭家，𠊎愛做个客家炒肉，愛買麼个樣个肉較好？ 客家小炒啊。 哈，炒肉个。 三層肉啊。 三層肉哈，該你摎𠊎切一料來好無？ 哦，等下。 恁多材料，菜單就會當豐富，menu會非常豐富。 The menu will be very delicious. The menu. Yes. Did we buy all of the things we need? 吂啊，這下就愛來買啊。 哦。 芹菜。 啊，we buy this. We have everything on the menu. Right? With this, everything is on the menu. 恁仔啊，𠊎个菜單就當豐富。媽媽，媽媽，𠊎个菜單就當豐富。 Yeah, the menu is very full. The menu has everything. 哦，芹菜、豬肉、豆腐乾、魷魚。 Vegetables, squid, tofu. Yummy. Yummy. 當豐富咧。毋過𠊎肚屎枵欸。 Oh, me too. I'm hungry. 𠊎知，𠊎知，附近呢有一間有名个，𠊎同你去食，帶你去。 Oh, okay. Okay. 帶我去。 Yeah. Yay. Follow me. 恁多材料，𠊎个菜單當豐富，menu會非常豐富。 We have everything on the menu.